Nyob zoo na, zoo siab uas hnub no txais tau ib pob khoom no, ces yuav muab qhib hauv no seb yog dab tsi na. Ces pob khoom no no ces yog uas ib tug uas phauj nyob rau sab Suav teb nws xa los rau kuv na. Ces hnub no coj muab qhib seb hauv no nws yog yam khoom plig dab tsi thiab muaj tsawg yam khoom dab tsi nyob rau hauv no. Ces yuav muab qhib rau peb sawv daws tau saib na. Ces hnub no nyuam qhuav txais tau na, ces twb los ntev ntev tau li thaj tsam rau xya yim hnub ntawd lawm thiab na. Ces hnub no mam li txais tau ces yuav muab coj los nthuav saib na. Muab qhwv zoo dhau ces tsis paub tias xyov tev li cas thiab. Muab nthuav seb muaj dab tsi. No ces xa Suav teb los na, ces muab sau qhov chaw nyob ntawm no thiab tab sis ntawm Suav xwb tsis paub li na. Pob no ces muaj 10 kis lus na, kuj hnyav kawg li thiab, hnyav kawg li na. Ub, saib nawb. Lub no, lub nab nawb. Ib ce khaub ncaws thiab ib ce ris tsho nawb. Tsho no tsho Suav teb na. Ntawm no nej saib, muaj tsawg yam nyob hauv no, zoo li tsis tshua pom tseeb xwb. Nej saib nawb, muaj ob peb yam nyob hauv no. Ntawm no ces khaub ncaws, ces ris tsho Suav, tshuav hauv no thiab na. Ntawm no, ub, yog xus tshuaj nkauj Hmoob zoo hiam na. Xus tshuaj no yog ib xus tshuaj uas pleev ntsej muag na, ib pliag mam muab qhib seb hauv no muaj tsawg yam. Ntawm no yog ib xus tshuaj tsim tawm hauv teb chaws Suav, nkauj Hmoob zoo hiam na. Ok, xus tshuaj nkauj Hmoob zoo hiam. Peb xus na, peb xus nkaus. Ces cov tshuaj no xa los rau kuv siv ua tsiab na, siv rau uas lub sij hawm xyoo no na. Xus tshuaj nkauj Hmoob zoo hiam no Paj Huab Maiv Nqeeb, Maiv Yeeb, Paj Huab thiab Maiv Yeeb. Peb xus na, peb xus nkaus. Ntawm no ntxiv thiab, ntawm no ces yog cov tshuaj zawv plaub hau. Ntawm no yog cov tshuaj uas ntxuav plaub hau kom plaub ntev sai thiab plaub tuab na, kom cov plaub hlav tuaj na. Xus no yav tag los kuv kuj rub coj los muag thiab tab sis zoo li uas xyoo no ces kuv tsis rub lawm ces tam sim no ces tus muam phauj nyob rau sab Suav teb ces nws xa pub rau kuv siv, xa pub rau kuv siv ntxuav plaub hau nyob rau xyoo no thiab. Kuj yog peb xus tshuaj zawv plaub hau thiab peb xus tshuaj nkauj Hmoob zoo hiam na, los Suav teb los. Qhov no yog ib ce khaub ncaws, ntawm no yog ib ce khaub ncaws Hmoob, ces khaub ncaws Hmoob na, ces no khaub ncaws Hmoob. Ntawm no kuj yog ib ce zam Hmoob thiab ib ce khaub ncaws Hmoob thiab. Ntawm no yog ib ce khaub ncaws thiab na. Ob ce no yog ob ce khaub ncaws Hmoob, khaub ncaws paj ntaub, khaub ncaws Hmoob, los yog khaub ncaws uas khaub ncaws hlaws na. Ob ce khaub ncaws, peb xus tshuaj uas ntxuav plaub hau, peb xus tshuaj nkauj Hmoob koj hiam, ib ce tsho, ib ce tsho uas, ib ce tsho Suav na, xa Suav teb los. Ces uas zoo siab, zoo siab kawg, hnub no txais tau lawm na. Ces kuv yuav muab uas ib xus tshuaj ntawm no qhib rau peb saib seb hauv no nws muaj tsawg yam na. Cov no ces kuv tsis muag, tsuas yog kuv muab los qhia rau sawv daws xwb. Tos ib pliag na, kuv, nej saib, muab xus no qhib na, saib nws zoo li cas thiab nws muaj tsawg yam nyob rau hauv na. Ntawm no ces nws yog uas, zoo li pom tsis tseeb, yog uas, zoo li nws pom tsis meej xwb. Paj Yeeb thiab uas, Paj Nqeeb, Maiv Nqeeb thiab Paj Huab na. Ces yuav muab qhib saib seb hauv no nws zoo li cas kom nej ho nrog kuv pom na. Xuv no mas kim tshaj plaws na, xuv no na yog nyob hauv peb teb chaws Nyab Laj no ces ib xuv no ces yog uas kuj tsis nco qab zoo thiab zoo tag tsam ze li uas yog 1 lab nyiaj Nyab Laj na, ces ib xuv no kim heev li. Xuv no ces kuv kuj tsis tau kheev siv dua thiab kuj tsis paub tias xyov zoo li cas, xyov cas qhib li cas thiab kuj tsis tau txawj qhib thiab na. Tej zaum muab thau no xwb tab sis tawv dhau. Yog muab qhib li no na, qhib li no. Tsis tau keej qhib na. Thawj thawj zaug qhib xuv tshuaj no na, xuv tshuaj no los Suav teb los na. Ntawm no yog muaj ib lub hnab uas siv lub xab npum los tsis yog, coj los ntxuav los tsis yog ne, tej zaum nyaj yog lawm lauj. Ces uas nyob rau hauv no na, muaj ib, ob, peb, plaub, tsib, muaj tsib yam nyob hauv no. Xuv no ces nws uas yog tsib yam nyob rau hauv no na. Ces ib xuv no ces nws yog tias muab xav raws nyiaj Nyab Laj mas nws yog 1 lab tawm nyiaj Nyab Laj os, nws kim heev li na cov no na. Lub zoo li no, lub no tsis paub yog lub dab tsi thiab, tsis tau paub thiab na. Tab sis raws li kuv xav ces ntshe nws yog lub uas deev kom dawb no, los yog lub tha, los yog lub no lub ntxuav kuj tsis paub thiab, kuv tsis tau siv dua na ces kuv nyuam qhuav txais tau ib tug muam phauj xa rau kuv xwb ces muaj ntau ntau yam no yog tsis tau txawj siv ces tej zaum nyaj kuj hu rov qab nug thiab, thiaj paub siv thiab. Lub no thiab, lub no ces ntshe yuav yog lub uas lub tha kom dawb na, lub no tej zaum lub uas dab tsi tsis paub thiab. Ob lub zoo sib thooj tsem tsawv ces tsis paub no, ob lub no, ob lub no nws zoo thooj yam, zoo ib yam nkaus. Ho ob lub dawb ob sab no no nws kuj zoo muaj ntsis thooj yam thiab, tab sis ib lub mluav ib lub kheej. Lub no ces yog xuv lub mluav na, tab sis lub no kuj tsis paub thiab, lub no nws ho zoo li no thiab. Ces nws muaj ntau yam heev nyob hauv no. Saib lub no nws ho txawv zog thiab na. Ntawm no yog nkauj Hmoob zoo hiav na, tshuaj uas kho hiav na. Cov no kuv tsis muaj muag, kuv tsuas muab tham rau sawv daws paub tias hnub no kuv txais tau ib tug muam phauj qhov khoom plig uas nws xa tuaj rau kuv no ces nws muaj npaum no yam xwb, nws muaj npaum no yam, muaj tsib yam, tsib xuv, tsib lub nyob rau hauv no. Lub no thiab, lub no ces nws me me no thiab nws mluav mluav li no. Tab sis lub no nws ho ua lub hau kev kheej, hau kev kheej no. Ces lub no nws ho zoo li no thiab. Ces lub no, ob lub no nws lub plhaub zoo ib yam nkaus. Kuv sim saib lub hauv no saib puas thooj. Zoo li nws zoo ib yam li xwb na, tab sis nws lub npe ntawv ntawm no txawv zog, nws lub npe ntawv ntawm no txawv zog xwb. Ces muab los qhia nej li no na, ces cov no ces yog tus muam phauj xa ua khoom plig pub rau kuv xyoo no, xyoo tshiab, xyoo 2000, yuav mus rau xyoo 2024. Kuv kuj nyuam qhuav txais tau ces tsis txawj muab los qhib thiab ces muab los tes tes rau peb saib li no es tshuav ntxiv xuv tshuaj uas ntxuav plaub hau no thiab. Xuv no ces yav tas los kuv muab qhia qhia lawm thiab tab sis muab tev rau peb saib dua yom. Ces muab tev rau nej nrog kuv saib na. Yav tag kuv twb muab qhia qhia cov no, yav tag los kuv kuj muag thiab tab sis xyoo kim ces kuv tsis muag lawm, kim kim na. Cov no nws kuj kim thiab tab sis cov no nws zoo heev kawg li thiab. Cov no tus muam phauj nws xa los pub kuv siv xwb, nws xa los pub kuv siv. Nws xa dawb xwb nws tsis yuav nyiaj li na, nws xa pub rau kuv nqi xa ces nws them tib si li thiab. Ces kuv tsuas yog mus txais xwb, tsuas yog mus txais tau ces coj los qhia rau nej saib tso rau sawv daws pom na. Nyob rau hauv no nws muaj ua ob lub tshuaj na, ob lub tshuaj zawm plaub hau, ob lub tshuaj ntxuav plaub hau. Ces lub no ces yog lub pab kom koj cov plaub nplws, yus cov plaub ntxhib ntxhib coj plaub tsis nplws ces lub no yog lub pab plaub nplws. Lub no ces yog lub ntxuav na, lub no yog lub tshuaj ntxuav plaub hau, lub no yog lub tshuaj muaj npua na, lub no tsis muaj npua na. Ces ob lub no nws sib txawv ib nyuag me ntsis thiab ces muab tso tseg na. Coj mus siv, thau coj mus siv xwb ces tsis tas muab rau hauv no lauj. Ces muab pov tseg xwb ces nqa lub tshuaj no coj mus siv na. Peb sib ntsib li no xwb, ua tsaug rau sawv daws.